Сыктывкар — вӧрлӧн юркар. 15 минут и тэ лӧсьыдик скверын. Та йылысь мӧвпалӧ гырысь каръясын быд олысь. Нӧшта экологичнӧй керкаяс, кӧні кокниа лолавсьӧ. Тадзи вӧчӧны нин Европаын. Мы должны определённым образом презентовать наш город в стране, для других городов, для других жителей нашей страны, для туристов. Миянлы колӧ петкӧдлыны карнымӧс странаса олысьяслы, туристъяслы, мый Сыктывкар — вӧрлӧн юркар. Татшӧм бренд колӧ миянлы. Вӧдитчыны сыӧн быдлаын администрациялы, предпринимательяслы, мукӧд регионӧ ветлысьяслы. Тайӧ зэв тӧдчана тор. Таво проектсӧ помалам. Экопроект кӧсйӧны панны вӧр заводын. Тані 60 процент керкаяс важ нин. Найӧс колӧ разьны, йӧзсӧ овмӧдны выльлаӧ. В конце прошлого года, если брать часть в столице леса как деревянное домостроение, Колян во «Архитекторы.ру» федеральнӧй программаын миян команда дасьтіс вӧр заводын пу керкаяс стрӧитан проект. Уджтассӧ ми дорйим и ӧні кӧсъям петкӧдлыны республикаса Минстройлы, медым ошкасны и позяс босьтчыны уджӧ. Овмӧдны йӧзӧс ичӧт судта уна патераясӧ, пу керкаясӧ — татшӧм мӧвпсӧ ошкис Владимир Путин. Вӧр-промышленнӧй комплекс овмӧдӧмлы сиӧм совещание вылын та йылысь во сайын висьталіс Коми Республикаса юралысь. Считаю, здесь можно более широко применять технологии деревянного домостроения в целом, использовать типовые проекты зданий, конечно, с соблюдением всех требований безопасности. Прошу правительство, Минстрой вместе с регионами проработать этот вопрос. И кроме того, уже в текущем году нужно задействовать малоэтажные деревянные дома заводского изготовления в программе расселения аварийного жилья. Здесь вот коллеги говорили об этом, полностью с этим согласен. Для целого ряда регионов, для многих наших граждан это может стать действительно удобным, эффективным решением. Вӧр заводын лоасны оз куш керкаяс, но и социальнӧй объектъяс, школаяс, детсадъяс, йӧза инъяс. Миян регион дась нин стрӧитны пуысь гырысь объектъяс. Вынйӧрыс та вылӧ эм. Шуам, Лузалес лэдзӧ нин керка комплектъяс, найӧс позьӧ ӧдйӧ лэптыны. И наӧн абу клейыс. Панельясын сӧмын пӧвъяс да алюминий тувъяс. Сам пиломатериал проходит термообработку в сушильных камерах. Пиломатериал косьтам торъя камераясын, став ловъя ловсӧ бырӧдам, оз кут бакшасьны, сісьмыны. Материалыс веськыд, шыльыд оз лэччы. Тайӧ панельлӧн бурыс сыын, мый вайин места вылӧ и пыр жӧ позьӧ лэптыны стенъяс, сэсся вевттьыны и бӧрас мавтны. Вӧлӧгдаын пу керкаяс стрӧитӧны нин. Россияын медводдза экологичнӧй керкаяс вӧчисны Сокол карын. Нёль судта, 64 патера лэптісны во джынйӧн. Эти дома такие ожидаемые, потому что архитектурное сообщество ждёт такой прорыв в деревянном домостроении, тем более многоэтажном. И эта технология, она на самом деле очень перспективная, и архитекторы любят эту технологию, ну, многоэтажное домостроение из дерева, потому что, ну, оно и перспективно, и экологично, и самое главное, очень много разных форм можно сделать из дерева, интересных и, ну, симпатичных для людей. Россия кольччӧ на, а Европаын некодӧс нин он чуймӧд нёль-вит судта пу керкаясӧн. Миянӧс торкалӧны стереотипъяс. Унаӧн лыддьӧны, мый пу керкаын ӧпаснӧ овны ӧзйылӧм вӧсна, но олӧмыс петкӧдлӧ мӧдарӧ. Скандинавияын 40–50 процентыс пу керка. Норвегияын эм весиг 18 судта пу керка. Вообще здесь, в Норвегии, очень сильно заморочены на экологии. Они посчитали, что порядка 40% выбросов СО2 производится благодаря строительной промышленности, которая строит здания, ну и потом в процессе эксплуатации этих зданий. И вот именно здания по такой деревянной технологии, по их расчетам, уменьшают эти выбросы более чем в два раза, на 60%. Поэтому в будущем, конечно, они прогнозируют, что таких зданий все будет больше и больше, а когда-то они думают, что здания будут строиться только по этой технологии. Коми — вӧръяса регион, миян сійӧ тырмас, медым паськӧдны пуысь вӧчасян технологияяс. 60 процент заптӧм вӧрсӧ бергӧдӧны Сыктывкарын. Та вӧсна вӧр заводын стрӧитчыны позяс. Таво Сыктывкарын садитасны кыдзъяс, нинпуяс, клёнъяс, пелысьяс, сирень да мукӧд пуяс. Унджыксӧ Орбитаын. Карлысь серпас вежасны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» федеральнӧй уджтас серти. Шуам, таво лӧсьӧдасны кужысьяс дворец водзса территория. Наталья Муравьёва, Екатерина Родина, «Юрган» телеканал.